Bafuna. Bafuna afika la bafuna bangakuthola. Yo, we malume ukhona lapha namhlanje. Hayibo. Kwenze njani madoda? Uma ngabe nize kimi ke bekani induku phansi. Ningangendlala nenduku. Mina ngisayingeni. Hayi malume ukuvikele hayi lo ngasikwenzela ukuthi malume ngalokho sikuphethe. Ufuna ukukhipha sakhe isikhali thina Siphathele singayiphethe. nje lokho. Hayi ungakunaki lokho. Sabe sivele siphathele lokho. Eh hayi lokho uzokubeka. Hayi bana manje ngamenzi lutho ngamenzi lutho. Malume phela Uzokwenzani? wathi mina ngihambe mangikhathe ngithi khwi khwi ngibuka ngithi khwi khwi manje kwasi lapho. Hayi mina Wathi ngingagezi ngiphume ngiyanishiya. Hayi. njalo ungagezanga. Manje mangifika ekhaya mina Ngingcolile. bafike bangithela induku bathi hayi shothi yimi Khona ebengenza kade le nto igama le. ngapha. Bengenza something le mina egoli. Hawu. Eh manje Wena ufike wathola ekhaya kini ngimi ngasho lokho. ngishilo ukuthi ngongitshela Wasitshela mina nje umfowethu wangitshela ukuthi washo wena. Malume. Wo wathi akahambe ingcolile. Noma efike ekhaya bafike bamuthi bathi ukade egange, kade eganga yena le. Eh nayazi lenyanga le ela bathi umboweni. Lenyanga bathi umboweni. Eh seyazi. Ngatshelwa yiyo mina ukuthi umuntu uma kanje akahambe ekhaya angagezanga. Ngatshelwa yiyo le nyanga. Hayi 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 hayi.